Capurganá es el sitio ideal para disfrutar de las playas y ríos de agua cristalina que descienden de la selva. Estando en este lugar puedes visitar la Reserva El Cielo, La Coquerita y Playa Caleta. También tomando una lancha puedes disfrutar de Sanzurro, La Miel, Cabo Tiburón y Bahía Aguacate. Para llegar a Sanzurro se puede hacer desde Capurganá en lancha o caminando por senderos ecológicos. Esta última opción tardarías 1 hora de camino aproximadamente.